A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Tov Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei fuqv njiec taux meih mbuo. Hnangv mbuo zanc-zanc longc duqv joux waac nor se gorngv shalom wuov joux waac, naaiv za'gengh longx haic nyei joux waac oc. Se gorngv mbuo zuotc duqv daaih gorngv naaiv za'gengh laanh orn duqv zuqc laanh nyei hnyouv. Mbuo mienh naaiv nzengc nzengc buangh doic mbuo hnangv daaih nor gorngv, nyanc hnaangx mi'aqv, meih mingh haaix daaih, meih oix mingh haaix, lauh haic mv buatc niaa. Mbuo gorngv ganh nyungc waac. Maaih deix buatc nor mbuo hemx fu'jueiv bun mienh muangx, zorqv hmuangv doic daaih zunh bun mienh muangx oc. Mv baac se gorngv mbuo buangh doic mbuo tov Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei njien-youh caux mbuo yiem. Mbuo gorngv shalom oc naaic, za'gengh longx haic nyei oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux ndau wuov fu'jueiv nyei jauv se mv gaengh dorngx. Jaa-ndaangc mbuo hoqc taux fu'jueiv nyei jauv nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv njormh buv. Faix nyei ziangh hoc se yie ganh se mv oix nyanc hnaangx, oix nyanc biouv-sui. Mv nyanc hnaangx mv hopv wuom. Haaix zanc yaac haiz mau, haaix zanc yaac nqorngv mun hnyouv ngunc, mbuo ganh zungv hiuv laaix haaix diuc. Mv baac zanc mbuo hiuv gorngv mbuo mv nyanc ga'naaiv nor, ninh ga'sie kungx, ga'sie kungx jiex ndaangc mingh ninh ziang naaic hnyouv ngunc hnangv nor kouv nyei. Haaix zanc yaac kungx bangc wuov ndie-sai nyei ndie, nyanc buv yorc tengx mingh baqv ndie-wuom lo haaix. Ndie-wuom se mv hiuv ganh norm dorngx nyei mienh bieqc hnyouv nyei fai orqc, mv baac Taiv-Guoqv mienh naaic hnamv daaih ninh mbuo bieqc hnyouv. Ndie-wuom se ndau ninh mbuo ndiux jienv ndongh hlo nyei, ndiux jienv ndau gu'nguaaic liuz aeqv, bungx ganh wuov hlaang daaih liuz aeqv, baqv bieqc mbuo nyei buoz-seix jaang nor, yie mbuo gorngv ndie-wuom, bangc deix ga'naaiv hlo daaih. Mbuo mienh gorngv njormh buv se eix leiz se mv nyanc ga'naaiv, hnyouv mv sie, mv nyanc hnaangx. Domh mienh haaix zanc naaic gaax, meih njormh buv meih mv nyanc hnaangx. Weic zuqc mbuo mienh funx gorngv buv se benx jaaix nyei ga'naaiv. Se gorngv njormh jienv buv se hnyouv mv sie, mv zuqc nyanc, mv zuqc hopv wuov nyungc wuov orqc. Mv baac gengh zien se naaiv benx waac-beiv hnangv, mv zeiz za'gengh zien hnangv nor. Weic zuqc loz-hnoi naaic mbuo funx gorngv buv naaic benx ga'naaiv jaaix, aqc duqv lorz nyei ga'naaiv. Loz-hnoi nyei buv yaac za'gengh haaix jangx ninh mbuo funx benx yietc nyungc aav lamh deix hnangv lingh haic nyei ga'naaiv fai benx yietc nyungc zienh, dongh wuov mbuo siou jienv liuz ninh ziouc haih wuonc mbuo wuov nyungc wuov. Mv baac ih jaax hnoi ninh mbuo dorh buv daaih jiuv nziaauc, janx zoux cuotv buv camv nyei, bun fu'jueiv dorh daaih nditv, dorh daaih zoi, guaengx nziaauc la'haaih orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux njormh buv joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh zuov nzung dorngh, liuz mbuo maaih maanc taux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, da'faanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh zaangc nyei mienh, mbuo nyei Zaangc Diex zeiz ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix goux longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dorh fu'jueiv nyei jauv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv fu'jueiv oix wuonv, oix ziangh horngh, oix benx haaix nyungc mienh se yiem ninh nyei biauv. Domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh, hnangv deix nor njaaux ninh. Mbuo dorh ninh mv zeiz daan kungx bun ninh nyanc beuv, hopv zungx hnangv. Mbuo njaaux ninh mv zeiz daan longc mbuo ganh nyei baeqc waac njaaux hnangv. Ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei se benx mbuo njaaux ninh nyei. Mv gunv mbuo hiuv mv hiuv yaac zeiz, fu'jueiv ninh muangx deix, ninh mangc deix. Muangx nyei nor ninh maiv nangc bei, maiv nangc jangx. Mv baac mbuo zoux nyei naaic yietc liuz yiem jienv ninh nyei hnyouv, yietc liuz yiem jienv ninh maengc, haaix jangx ndingh bieqc ninh nyei hnyouv gu'nyuoz mingh, zoux bun dauh fu'jueiv hlo daaih benx haaix nyungc mienh se yiem wuov faix nyei ziangh hoc ninh caux haaix nyungc mienh yiem, fai haaix nyungc mienh dorh ninh hlo daaih. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv, yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo mv dungx zoux daaih haaix jangx nanv jienv leiz, ei jienv leiz zoux. Oix zuqc hnangv naaiv, oix zuqc hnangv wuov. Se gorngv hnangv nor, aa maa mv hnamv, mv hnangv nor nor, aa die maiv oix. Mbuo hnangv nor gorngv naaiv se zoux bun fu'jueiv haaix jangx ninh oix zuqc zoux nyungc baav bietv weic bun mbuo hnamv ninh. Mv baac gengh zien naaic fu'jueiv mv gaengh zoux haaix nyungc nyei ziangh hoc, fai ninh corc faix nyei, ninh mv gaengh haih zoux haaix nyungc bun mbuo a'hneiv ninh fai mv a'hneiv ninh, mbuo domh mienh zungv hnamv ninh ndaangc mi'aqv, zeiz nyei fai? Mbuo yiem maaih guaax faaux sin, mbuo zungv haih hnamv dauh gu'nguaaz mi'aqv. Mbuo mv gaengh buatc jiex ninh, mv gaengh caux ninh gorngv jiex waac, mv baac mbuo hnamv ninh. Mbuo yietv duqv ninh daaih, ninh guotc guotv nyei njormh, ninh zungv gaengh haih gorngv joux waac bun meih, mbuo zungv hnamv ninh mi'aqv. Ninh faix nyei ziangh hoc, ninh yietc nyungc gong haih tengx meih zoux, mv baac meih zungv hnamv ninh nyei. Weic naaiv mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo mv dungx zorqv naaiv zorqv wuov daaih gorngv haeqv ninh, weic bun ninh oix zuqc longc qaqv nyei zoux bietv mbuo domh mienh a'hneiv ninh fai hnamv ninh. Liuz se gorngv mbuo oix njaaux bun fu'jueiv mengh baeqc fai bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo ganh se jaaix nyei, ninh mbuo ganh oix zuqc mv dungx mangc piex, mv dungx mangc faix ninh mbuo ganh, se yiem mbuo domh mienh caux ninh yiem nyei ziangh hoc, mv gunv ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, mbuo yaac zuqc a'hneiv nyei longc hnyouv nyei za'gengh muangx, hietv hnyouv nyei muangx ninh gorngv nyei waac. Liuz se gorngv fu'jueiv buangh zuqc nzauh, buangh zuqc gamh nziex, ninh gamh nziex fai maiv doic nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx gorngv haeqv ninh fai gorngv doqc ninh, yaac mv dungx jatv doqc ninh. Meih zuqc bieqc hnyouv ninh, hiuv duqv gorngv, ov, naaiv ninh gengh nzauh, naaiv ninh gengh gamh nziex. Weic naaiv ninh guaax hnyouv haic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux fu'jueiv nyei hnyouv. Liuz mbuo domh mienh yaac oix zuqc taaih ninh, mv dungx gorngv haeqv ninh, mv dungx zoux bun fu'jueiv dorng zuangx zuqc nyaiv fai zuqc baaic hmien. Mv gunv fu'jueiv faix, mbuo mv duqv gorngv fu'jueiv nzingh fu'jueiv naatv, duqv gorngv fu'jueiv mv hiuv duqv buotv zueiz, yaac mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv mv bei haaix nyungc. Liuz mbuo ziang naaic dorh ninh daaih gorngv jatv, fai dorng zuangx maeqv ninh gorngv dongh waac ninh zoux daaih ninh ganh zungv haiz nyaiv gorngv mv oix gorngv taux. Mv baac mbuo domh mienh haaix zanc yaac dorh deix waac daaih gorngv bun mienh muangx, naaiv zoux bun fu'jueiv nyaiv haic. Hnangv naaic mbuo domh mienh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo yaac mv dungx zanc-zanc gorngv mv dungx hnangv naaic zoux. Hnangv nor zoux yie za'gengh maiv hnamv meih, hitv deix yie hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux aqv. Naaiv se mbuo gorngv haeqv ninh mbuo. Mv baac gengh zien mbuo gorngv haeqv fu'jueiv se tengx mv zuqc haaix nyungc. Mbuo zuqc gorngv longx caux ninh mbuo gorngv se benx dongh waac maaih mueiz nyei waac gorngv daaih za'gengh tengx duqv zuqc ninh, oix zuqc taaih ninh hnangv mbuo taaih yietc dauh domh mienh. Mv zeiz gorngv mangc ninh zoux fu'jueiv hnangv. Fai maaih deix mbuo noic mv duqv fu'jueiv, gorngv fu'jueiv mv muangx, mbuo ziouc gorngv meih hnangv nor norm hoz nongx deix, aav dangh yie mbuox haaix dauh haaix dauh daaih mborqv meih, aav dangh yie mbuox haaix dauh haaix dauh daaih zorqv meih. Mbuo hnangv nor zoux, fu'jueiv ziouc nzorng wuov dauh mienh. Maaih deix wuov dauh mienh zungv mv bei aqc haaix nyungc, mbuo ganh gorngv hnangv. Mbuo hnangv naaic zoux yaac zoux mv horpc, zoux daaih hoic zuqc wuov dauh mienh. Weic zuqc dauh baav fu'jueiv naaic ninh ganh gamh nziex dauh baav mienh. Mv gunv ninh mba'biei ndaauv, fai ninh gorngv waac mbui, fai ninh zoux sic daaih maanc nyei, fai ninh jienh daux fu'jueiv, mbuo ziouc naaic dorh wuov dauh mienh daaih gorngv haeqv mbuo zoux nyei fai mv zoux. Weic naaiv mbuo simv jienv mbuo mv dungx zoux orqc. Mbuo ganh yaac oix zuqc caux fu'jueiv gorngv waac bun fu'jueiv ganh haih hnamv, fu'jueiv ganh haih dingc, bun ninh ganh ginv. Hnangv beiv hnangv ninh oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv, ninh longc haaix norm, bun ninh ginv ndaangc. Se gorngv mbuo bun ninh ginv nyei ziangh hoc, jiez gorn nziex ninh haiz mv hiuv gorngv haaix nyungc gauh yaauc, mv baac da'faanh mbuo domh mienh gorngv, naaiv buo norm maaih siqv maaih yangh, maaih mbuov, maaih longc haaix norm ginv duqv yietc norm. Mv zuqc ninh zuqc hiuv aqv gorngv, ov, siqv yangh mbuov, deix buo nyungc setv naaiv, haaix nyungc setv gauh nzueic, ninh oix zuqc dingc aqv, ninh oix zuqc ginv aqv gorngv, yie oix longc haaix norm. Zoux bun fu'jueiv jiez gorn hnamv, hnamv taux ziex nyungc mbuo ninh ganh oix zuqc naaic ninh ganh, ninh ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh se oix haaix nyungc nyei mienh aqv. Naaiv mbuo zoux bun fu'jueiv haih hnamv orqc. Mbuo yaac zuqc mangc mbuo nyei fu'jueiv hnangv mbuo mangc yietc dauh domh mienh. Domh mienh yaac mv zeiz ndau la'guaih benx njoux haaix nyei mienh. Za'gengh oix zuqc mangc benx yietc dauh dongh waac nernh nyei mienh, benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh mbuo horpc zuqc taaih ginx nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc za'gengh bun fu'jueiv hiuv dingc gorngv mbuo hnangv nor hnamv ninh. Mbuo zuqc bun ninh ganh yaac hoqc taaih ninh ganh. Mbuo zuqc bun fu'jueiv hiuv taux gorngv, mv gunv hnangv haaix nor yaac baac fu'jueiv naaic, ninh maaih ziangh hoc ninh haih hnamv dorngc. Mbuo domh mienh zungv haih hnamv dorngc nyei orqc. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc oix zuqc njaaux, zuqc gorngv nyei se mv gunv hnangv haaix nor yaac baac domh mienh hnamv ninh nyei. Domh mienh hnamv ninh se mv zeiz laaix ninh doqc sou haih. Domh mienh hnamv ninh se mv zeiz laaix ninh tengx gong. Domh mienh hnamv se mv zeiz gorngv laaix meih zoux naaiv zoux wuov. Mv gunv ninh hnangv haaix nor yaac baac mbuo hnamv ninh nyei. Naaiv mbuo domh mienh oix zuqc faix fim, oix zuqc zoux nyei oc. Mbuo yaac mv dungx dorh fu'jueiv daaih beiv, dorh mv dauh daaih beiv mv dauh, zorqv wuov dauh daaih ceng bun dauh muangx, zorqv mv dauh daaih gorngv doqc bun wuov dauh muangx. Hnangv nor zoux ziouc bun fu'jueiv mv oix ninh mbuo. Da'faanh mbuo gorngv doqc ninh mbuo bun mienh muangx, ninh mbuo mv oix ninh mbuo ganh yaac mv oix wuov dauh mienh. Fai zorqv mienh daaih gorngv doqc bun ninh muangx, yaac zoux bun ninh mangc piex wuov dauh fu'jueiv. Naaiv se dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei yietc zungv. Liuz aengx maaih yietc nyungc, dongh jiex daaih mba'hnoi wuov nzunc yie gorngv taux fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc longc biaav-bin mborqv njaaux ninh. Zeiz nyei, maaih deix mienh muoz-doic gorngv, yiem meih mbuo nyei guoqv se mv maaih leiz mborqv. Zeiz nyei, yie hiuv, yie yaac bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv fu'jueiv naaic faix nyei ziangh hoc, meih hlorpv jienv ninh nzanc siqv nyei ziangh hoc, meih longc Ziouv nyei hnamv, meih longc Ziouv nyei cong-mengh dorh ninh, taux ninh haih njiec ndau, ninh hoqc yangh jauv, hoqc souv, hoqc nyorng, hoqc mbienv sin jiex mingh jiex daaih, taux ninh hoqc njiouv nzuih, hoqc gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh gunv zoux gunv hlo jienv mingh, nyungc-nyungc ninh haih zoux jienv mingh. Se gorngv meih faix nyei ziangh hoc meih caux ninh nziaauc, caux ninh gorngv waac naaic gorngv daaih zeiz jauv, za'gengh mv zeiz gorngv-baeqc nduov fu'jueiv nor, fu'jueiv naaic mbuo mv zuqc mborqv yaac duqv nyei. Mv zeiz gorngv maaih dien haaix nyungc ziouc njutc mv njutc nanv jienv biaav fitv, se mv zeiz hnangv naaic zoux. Yie gorngv naaic se gorngv taux gorngv mbuo longc biaav-bin faix nyei naaic se gorngv ninh zoux maiv horpc, mv baac zoqc nyei lorqc. Se gorngv fu'jueiv naaic mbuo faix nyei njaaux bun ninh hoqc muangx waac, ninh haih muangx waac nor, biaav-bin meih zungv mv zuqc nanv. Meih nanv daaih yaac heng dapv diqv dien ninh buoz-zaangv hnangv. Ninh mv zeiz gorngv oix zuqc nor hoc oix zuqc taux gorngv, o, oix zuqc maaih mienh gorngv, meih za'gengh zoux doqc meih fu'jueiv liuz, gox janx daaih zorqv meih, hungh jaa haih zorqv meih. Hnangv nor zoux yaac mv zeiz ei Ging-Sou njaaux wuov. Yie gorngv nyei se diqv dien, mbuo zungv mangc mv buatc gorngv ninh benx haaix nyungc fai hnangv haaix nor. Liuz se gorngv mbuo mv gorngv-baeqc fu'jueiv, mbuo za'gengh njaaux duqv horpc nor, fu'jueiv naaic mv zuqc mborqv, ninh ganh muangx waac nyei. Se gorngv lauh lauh mbuo mborqv yaac mv zeiz gorngv nanv jienv ndiangx-ndonx, nanv jienv ndau waac ndiangx-ganx fai dongh hnyuotv fai zaangh fai maaih haaix nyungc biaav-bin, haaix nyungc biaav-mbiaac la'guaih nungc naaic guaeqv se maiv zeiz. Yie gorngv nyei naaic se, se gorngv za'gengh oix zuqc fitv, mbuo ganh longc mbuo nyei biaav-bin faix heng dapv diqv dien ninh buoz-zaangv. Mv zeiz gorngv mborqv mun nzengc, mborqv faaux nziaamv nzengc, mborqv daaih gengh se njiec ndopv nzengc, maeng nzengc, mv zeiz hnangv nor zoux. Mbuo dorh duqv horpc nor, fu'jueiv naaic mbuo zungv mv zuqc hemx. Mbuo gorngv longx nor mbuo daaih muangx mi'aqv. Yie hnamv daaih camv dauh mienh haih dorh ninh mbuo dorh duqv horpc nyei wuov deix, ninh mbuo hiuv nyei gorngv, fu'jueiv naaic mv zeiz dauh dauh zuqc mborqv, yaac mv zeiz dauh dauh zuqc hemx hlo daaih. Mbuo caux ninh mbuo gorngv horpc gorngv longx, ninh mbuo yaac haih muangx mbuo nyei waac. Liuz mbuo yaac taaih ninh mbuo, zoux bun fu'jueiv faix nyei mv baac hiuv duqv gorngv muangx waac se hnangv haaix nor muangx, taaih domh mienh se hnangv haaix nor taaih. Naaiv se yiem mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc haih zoux mienh. Se gorngv mbuo haih zoux mienh nor, mbuo mv zuqc caux fu'jueiv nzaeng jaax, yaac mv zuqc caux fu'jueiv borngz, weic zuqc fu'jueiv ninh oix taaih meih. Fu'jueiv hnangv haaix nor haih taaih meih? Yiem meih taaih ninh, yiem meih gorngv nyei waac meih mv gorngv-baeqc nduov ninh, yiem meih zoux nyei sic. Mbuo taaih ginx nyei mienh mbuo hiuv nyei, mbuo ganh mangc, mbuo buatc mbuo ziouc hiuv zeiz nyei saah? Mv zeiz dauh dauh. Dauh baav domh mienh naaic gorngv-baeqc nduov fu'jueiv jiex jouh hnangv. Noic duqv fu'jueiv guai nor, meih la'guaih gorngv-baeqc nduov naaiv nduov wuov. Faix nyei ziangh hoc, da'yietv da'nyeic nzunc ninh muangx meih, da'faam da'feix ninh hiuv gorngv meih gorngv-baeqc. Naaiv mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei mengh ndortv, mbuo ganh patv mbuo ganh nyei mengh ndortv mingh, bun fu'jueiv mv benx deix taaih mbuo. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc faix fim, mbuo dorh fu'jueiv, caux fu'jueiv gorngv waac nyei ziangh hoc, mv dungx mangc ninh mbuo zoux fu'jueiv hnangv. Oix zuqc mangc gorngv maaih norm hnoi ninh hlo daaih, ninh benx domh mienh, dongh ih zanc mbuo caux ninh gorngv deix waac, ih zanc mbuo caux ninh zoux mv deix sic naaiv, dieh hnoi ninh hnangv haaix nor hnamv? Dieh hnoi ninh buatc mbuo benx haaix nyungc mienh? Tov Ziouv tengx jienv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh orqc. Liuz mbuo mv gaengh maaih nyei mienh, tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv oix dorng jaa, maaih hnyouv oix maaih fu'jueiv, za'gengh maaih hnyouv oix liuc leiz mbuo nyei fu'jueiv benx Ziouv nyei baeqc fingx, mbuo gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc, longc ziangh hoc, longc mbuo nyei maengc liuz longc qaqv hoqc taux hnangv haaix nor zoux domh mienh, hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv Ziouv bun mbuo daaih. Naaiv se longx haic nyei. Liuz aeqv, se gorngv fu'jueiv naaic ninh Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, mv zeiz dauh dauh mienh haih maaih fu'jueiv orqc. Weic naaiv naaiv da'faanh mbuo haih maaih nyei mbuo mv dungx nqemh. Ih jaax hnoi nyei mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv se hnangv haaix nor? O, yie mv dorng jaa, yie ganh zoux gong, yie ganh lorz nyaanh, maaih mbu'ziex yie ganh longc, yie mv zuqc nzie mienh. Maaih haaix nyungc kuv yie ganh nyanc, yie mv zuqc jangx taux mienh. Maaih haaix nyungc yaauc yie ganh longc, yie mv zuqc bun nqoi haaix dauh. Mbuo mienh hnamv taux mv oix maaih jaa. Aengx da'nyeic nyungc mienh zanc-zanc hnamv taux fai zoux nyei se mv oix maaih fu'jueiv, mv oix dorh fu'jueiv, mv oix buoz-zaux ndorn. Lungh muonz mv oix jiez sin mangc gu'nguaaz, mv oix nzaaux yie nqaiv, mv oix bun fu'jueiv daaih ga'sortv taux mbuo nyei maengc, oix bun mbuo njien-njien nyei youh nyei haaix nor ziangh taux gox. Ih jaax hnoi, dorng jaa nyei mienh gunv zoux gunv zoqc. Maaih fu'jueiv nyei mienh yaac gunv zoux gunv zoqc. Hnangv naaic dongh mbuo ih zanc haih maaih nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, mbuo goux longx dongh Ziouv bun mbuo daaih nyei dauh fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv se benx Ziouv nyei zingh nyeic. Mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc da'faanh mbuo maaih maengc haih ceix duqv yietc dauh i dauh siang-mienh cuotv daaih, naaiv za'gengh benx longx haic nyei. Fu'jueiv, ih hnoi mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc? Fu'jueiv se qiemx zuqc hmuangv doic fai qiemx zuqc domh mienh diex maac. Ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh, kungx jangx zuqc gorngv, o, fu'jueiv qiemx zuqc zinh, qiemx zuqc nyaanh, oix zuqc longc nyaanh doqc sou, oix zuqc longc nyaanh maaiz ga'naaiv, oix zuqc longc nyaanh zoux naaiv zoux wuov, tengx fu'jueiv nyungc-nyungc maaih fangx-mbienc nzengc cingx daaih ziangh horngh, cingx daaih maaih mengh, cingx daaih zeix domh mienh. Mv baac gengh zien mbuo hiuv nyei fai, fu'jueiv qiemx zuqc dongh waac jienv jiex da'yietv nyungc daauh nyungc yaac dongh waac benx hlo haic nyei se benx fu'jueiv qiemx zuqc ninh nyei diex ninh nyei maac. Diex maac se benx dongh waac benx ninh mbuo nyei gingx, benx ninh mbuo nyei nyungc zeiv, benx ninh mbuo nyei domh fin-saeng, benx ninh mbuo nyei ziangh maengc nyei zorngh. Diex maac benx yietc nyungc jienv haic. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh za'gengh qiemx zuqc ninh nyei die ninh nyei maa. Mv maaih haaix dauh div duqv domh mienh. Mv maaih haaix dauh div duqv jiex ninh nyei diex, ninh nyei maa. Naaiv Ziouv ganh bun mbuo daaih, weic zuqc naaiv benx nziaamv-fei bun mbuo maaih hnyouv jangx taux yaac za'gengh qiemx zuqc haic nyei. Hnangv naaic mbuo i hmuangv se benx zuqc haaix nyungc mienh? Fu'jueiv nyei hnyouv wuonv nyei fai mv wuonv, naaiv se yiem ninh nyei diex maac i hmuangv se horpc fim dongh eix horh norh nyei yiem. Se gorngv i hmuangv mienh mv zeiz zanc-zanc haaix zanc nyei nzaeng jienv jaax, haaix zanc yaac haih qongx qom nyei haeqv fu'jueiv, dongh naaiv nyungc hmuangv doic naaiv zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv wuonv, fu'jueiv nyei hnyouv nzieqc nzingx, zoux bun fu'jueiv haiz maaih wuonv nyei dorngx. Ninh mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, ninh mbuo yaac haiz maaih Ziouv. Hnangv naaic i hmuangv mienh, mbuo mv zuqc gorngv mbuox fu'jueiv gorngv, Aa guv aac, mangc aa die aa maa oc, fai, O, mangc gaax naaiv aa maa hnangv nor, o, mangc gaax meih die hnangv nor, mv zuqc mbuox ninh. Ninh ganh mangc, ninh ganh buatc nyei. Se gorngv i hmuangv juangc jienv yiem, fu'jueiv naaic mbuo juangc jienv dorh, juangc jienv hnamv, juangc jienv piun, juangc jienv hlorv hlo daaih, mv dauh fu'jueiv za'gengh maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Ninh nyei maengc ninh qiemx zuqc ninh nyei diex ninh nyei maa tengx ninh ceix mv norm wuonv nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc fu'jueiv ninh buatc domh mienh laanh hnamv laanh, laanh taaih laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh fu-sux laanh. Naaiv zoux bun fu'jueiv buatc gorngv, O, naaiv za'gengh longx haic, zoux bun ninh mbuo hnyouv kuh yiem, ninh mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Yaac benx ninh mbuo nyei mengh dauh, benx dongh waac mingh taux haaix tengx ninh mbuo buang ninh mbuo nyei hmien. Mbuo i hmuangv longc jienv mbuo mienh aqv gorngv, dorng jaa zoux mienh seix zeiz nyei lorqc. Mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc maaih, oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc. Mv baac mbuo naaic gaax, haaix norm dorngx fai haaix nyungc ga'naaiv dongh mbuo funx gorngv, Ov, naaiv yie gengh zoux duqv ziangx mi'aqv, yie gengh zoux duqv mi'aqv, naaiv gengh zoux ei dongh waac mienh camv buatc horpc zuqc nyei se haaix nyungc? Mv zeiz gorngv kungx butv zoih nyei jauv, mv zeiz gorngv kungx maaih mengh nyei jauv. Longc jienv jiex meih mbuo i hmuangv laanh oix zuqc hnamv laanh. Diex yaac oix zuqc longc noic daaix mbuo nyei m'sieqv dorn. Maac yaac oix zuqc longc noic daaix meih nyei m'jangc dorn. I hmuangv laanh hnamv laanh dorngx mbuo hnamv fu'jueiv. Mbuo i hmuangv laanh taaih laanh dorngx mbuo taaih fu'jueiv. Mbuo i hmuangv horpc fim, horpc qiex nyei juangc jienv yiem, naaiv dorngx mbuo ceix mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv qiemx zuqc diex maac ceix ninh nyei maengc, yaac benx kuv nyungc zeiv bun ninh zuotc, bun ninh buatc, fai nyei buatc taux ninh hlo, ninh ziouc hiuv duqv gorngv hmuangv doic fai juangc biauv mienh se hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Zoux bun ninh hiuv duqv gorngv zien-zien mbuo mienh nyei maengc longc jienv jiex se yiem haaix norm dorngx. Mv baac se gorngv mbuo bun nqoi, se gorngv mbuo juangc jienv yiem mv baac haaix zanc yaac haiz ngingh ngingh nqaangv nqaangv nyei, aav dangh yaac haiz maa mbiatv mbiatv nyei hemx ninh diex, aav dangh yaac haiz ninh diex qongx qomc qom nyei ndiqv naaiv ndiqv wuov, zorqv ga'naaiv zoi ndau qom, zoi ndau qom deix. Fai aav dangh zoux nzaeng mingh nzaeng daaih aeqv, dongz buoc mborqv jaax, maaih haaix nyungc zuqc mbuo mborqv huv mborqv waaic nzengc. Za'gengh korv-lienh haic se gorngv fu'jueiv ninh haaix zanc nyei buatc ninh domh mienh nzaeng jaax, ninh nyei hnyouv waaic, liuz zoux bun ninh mv maaih wuonv nyei dorngx, zoux bun ninh hnangv jangx hiuv duqv a'beiv haaix nyungc mbuo jangx taux norqc dorn. Norqc dorn yiem wuov lauz, duih mbiungc, hlo, ndorn nzengc, aengx maaih nziaaux namx nyei buonc daaih. Norqc dorn njuonx njuonv nyei, mv maaih dorngx kaux. Weic zuqc norqc lauz zuqc waac norqc diex norqc maac nyorqv jaax nzaeng jaax mbuonc ndortv ga'ndiev daaih. Nzunc naaiv norqc dorn aqv, qaqv nyiemv, qaqv heuc aqv, hiuv duqv kaux haaix dauh. Zoux bun ninh jangx taux nqa'haav hingv ninh maiv oix dorng jaax, ninh maiv oix longc auv. Se gorngv ninh benx dorn ninh maiv oix longc auv, fai se gorngv ninh benx sieqv ninh maiv oix longc nqox. Maaih deix mv daan mbuo maiv horpc fim dongh eix hnangv, mbuo corc aengx mingh njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Yie hnamv daaih nzengc-nzengc camv nor, m'sieqv dorn njaaux m'jangc dorn. M'sieqv dorn se zoux mangc wuov dauh njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih sieqv nor mbuox sieqv gorngv meih nyei die naaic hnangv naaiv hnangv wuov, lueic haic mv benx, jiez sin aanx haic, buoz-njormh hmuangx haic, nyanc hopv yaac camv haic, laih hlopv haic. Mbuo njaaux gorngv douc zoux bun mbuo nyei sieqv mv oix maaih jaa, gamh nziex maiv maaih jaa, weic zuqc ninh buatc gorngv ninh die mv benx. Fai maaih deix mbuo maaih dorn, mv baac mbuo ganh mv haih zoux maac, zoux bun dorn nqemh, maiv oix longc auv. Maaih ziex nyungc dongh wuov haih zoux bun fu'jueiv hnamv taux nqa'haav hingv ninh nyei maengc, ninh oix zuqc ginv aqv. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo yiem naaiv nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv i hmuangv laanh hnamv laanh nyei jauv za'gengh jienv haic benx yietc nyungc dongh waac tengx fu'jueiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。